Mae hi'n dymor yr Hydref ac mae cylch meithrin Shannon yn barod i fynd i'r awyr agored am awyr iach. Sgwn ni be fydden nhw'n gwneud heddiw. Rydyn ni yn mynd am dro i'n cae ysgol i Heladail i wneud llun dreinog. Ia? Syniad da? Pawb yn barod? Da iawn chi. Da iawn chi. Wel, am syniad gwych. Mae'n edrych fel bod Dewin a Doti yn ymuno hefyd. Mae pawb yn gwisgo cotau cynnes yn barod i fynd i gasglu'r dail. Edrychwch, be sydd ar y llawr? Dail! Mae nhw'n mhob man! Mae rhai o'r dail yn ddilyn. Hallyw, Melyn, ydy hwnna un mawr neu un bach? Mawr, ti'n gallu gweld un bach? Ti'n gallu gweld un bach? Rhai yn wyrdd. Wylia allan, maen nhw'n ticlo. Ac mae rhai'n frown. Waw, edrychwch! Mae tipyn o ddail wedi gasglu yn y fasged. Mae'n amser mynd nôl i fewn i'r cylch nawr. Tro nesaf ar sianel Dewin a Doti, bydd cylch meithrin Shannon yn gwneud drinogau hapus gyda'r dail. Cofiwch ei wylio. Hwyl am y tro!